Тухья, хушпу, сурпан, яркӑч. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшӗсене паян пурте пӗлсех те каймаҫҫӗ пулӗ. Ҫитменлӗхсене пӗтерес тӗллевпе республикӑра наци тумӗн уявне йӗркелеме шутланӑ. Кӑҫалхипе вӑл виҫҫӗмӗш хут иртрӗ. Хальхинче унта республикӑра пурӑнакан 10 ытла халӑх ҫыннисем хутшӑнчӗҫ. Уявӑн тӗп шӑнӑрне чӑваш наци ҫи-пуҫне ҫӗлесе илемлетекен, тӗрри-эрешне тӗпчекен ал ӗҫ ӑстисен тумтирӗ тытса пычӗ. Куракансене Паха тӗрӗ фирмӑн, ҫавӑн пекех Зинаида Воронова, Людмилӑпа Николай Балтаевсен ӗҫӗсем уйрӑмах тыткӑнларӗҫ. Вӗсен тумӗсем чӑваш халӑхӗн мӗн авалтан сыхланса юлнӑ йӑла-йӗркепе ҫыхӑннӑ-ҫке. Пуҫ хатӗрӗсемпе, унсӑр пуҫне кӑкӑр-ум эрешӗсемпе те хӑнасем савӑнсах паллашрӗҫ. Эрешлӗ шуҫӑм килнӗ евӗр ума тухсан чӑваш тӗрри ҫӳлӗ тӳпере хӗвеллӗ чӗнтӗр, чуна ҫӗклет-ҫке ҫав тери. Наци тумӗн уявӗ уйрӑмах ҫамрӑк ӑрушӑн пахине, авалхи ҫи-пуҫа ҫӗнӗрен сӗм кӗртни халӑхӑмӑрӑн пуласлӑхӗшӗн тунӑ чи сӑваплӑ утӑмсенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ тухса калаҫакансем. Фестивале малашне те ирттерме, унӑн сумне ӳстерсех пыма, унта ытти наци ҫыннисене ытларах явӑҫтарма тӗллев лартрӗҫ уява йӗркелекенсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.